Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Laha ka nkandziyiso lowu ndzi lava ku ya vulavula hi risimu ra xiyimbeleri Dr Joe Shirimani leri nga huma hi matakuxa ya namuntlha ku nga siku ra 22 ka n'hweti ya Hukuri kwala ka lembe ra 2024. Risimu leri nga thyiwa leswaku ri Bambara. Ku vulavula ntiyiso risimu leriyani ri twakala kahle swinene ri swekiwe kahle kusuka eka swichayachayani ku ta fika eka marito. Ndzi vona ingaku hi risimu leriwani hi nga kota ku va hi swi vona leswaku ri album ya xiyimbeleri Dr Joe Shirimani ya lembe ra 2024 yi ta va yi ri njhani. Swi tikomba album ya xiyimbeleri Dr Joe Shirimani yi ta fika yi va na matimba kumbexana yi va na nkundzumulo. Ndzi twa ingaku Limpopo Poison yi ya yi karhi yi hlangana loko va karhi va tirha tiphurojeke ta vona leti va ku ti karhi ti landzela ti va ti karhi ti antswa ku hundza ta lembe leri nga hundza. Se ni twa ingaku eka lembe ra 2024 va le ku tirheni kahle swinene. Kasi hi tekele enhlokweni leswaku ri Jeepy the Caterpillar kahlekahle u na rizondo ehenhla ka xiyimbeleri Benny Mayengani the President se swi endlane leswaku a hlasela na swirho swin'wana swa Limpopo Poison. Kahlekahle ku hava xilo xa kahle lexi Jeepy the Caterpillar a nga ta xi vulavula hi Benny Mayengani the President. U tshama a ri ku soleni nkarhi hinkwawo. Se sweswi Dr Joe Shirimani va lava ku ya humesa album Jeepy the Caterpillar le ku tsekitseleni. Namuntlha u fika a posta a tsala leswaku na swi tiva ku a mi ni rhandzi mara i ncini xi nga endla Benny a vuyela ka Joe. Mi ta swi vona kahlekahle Jeepy the Caterpillar u lwisana na Benny Mayengani the President. Loko hi enhla hansi u tlhela a fika a tsala leswaku Benny u te Joe u dya vanhu kanetana ivi a hundza kwalano a tlhela a tsala leswaku let's be honest Bambara a yi bi true. Se hi tindlela hinkwato u ringeta ku va a teka mikutlunya eka album ya xiyimbeleri Dr Joe Shirimani leyi faneleke ku huma ku ri ku mhakankulu i mhaka ya ku yena u na rizondo eka xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Mr Post va humese minkandziyiso yo koma a hi zangi hi n'wi twa Jeepy the Caterpillar a karhi a sola minkandziyiso liyani. Lexi a xi endlaka u le ku themendeleni. Eka masiku yambirhi lama nga hundza u fika a vekela nkandziyiso wa xiyimbeleri Mr Post wa yin'wanyana ya minkandziyiso leyi va nga yi endla ivi a tsala leswaku va hlengela jaha ra 1984 xi va kume va ri ka music Mr Post sweswi va le ndzhaku i maxangu ya music. Se hi ndlela yin'wanyana lawa mi ta swi vona leswaku Jeepy the Caterpillar u le ku themendeleni ka xiyimbeleri Mr Post. Nakambe eka masiku yambirhi lama ya nga hundza fika a tsala leswaku Benny i tirhisa album ya mkhulu ku lwa na Mr Post ko va ku va ta ku yini mkhulu. Mi ta swi vona kahlekahle Jeepy the Caterpillar u na xiphiqo xikulu na xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Ivi loko ku ta va ku hume nkandziyiso wa Bambara Bambara ya Dr Joe Shirimani a fika a tsala leswi landzelaka: i ncini sweswi mara va ri 5 mkhulu xavani tihomu mi ya risa ku kula a hi nhlamba pfumelani please. Se hi ndlela yin'wana u ringeta ku kombisa leswaku Dr Joe Shirimani a va tshiki swa vunanga hi mhaka ku a swa ha pfumeli. Mi ta swi vona kahle leswaku ri Jeepy the Caterpillar kahlekahle u le nyimpini la. Hi nga tivi leswaku ri nyimpi leyi a nga eka yona yi nga va yi karhi yi hlohloteliwa hi yini. Leswi leswi hala ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.